Айдар! Тағы компьютерыңа ҡапландыңмы? Бар, сығып йөрөп кил. Сүп сығар бер юлы. Мин былай ҙа йөрөйөм. Бына, мәҫәлән, Нью-Йоркта. Нимә мығырлайһың унда? Мин эшкә киттем. Эште эшлә, эшселәр. Нимә яуап бирмәйһең? Һүндер компьютерыңды. Өйҙә эшеңде ҡара. Һиңә әйтәм, һүндер. Һин нимә башһыҙ? Теймә минең компьютерыма. Һин нимә? Мин һинең тормошоңа ҡыҫылмайым бит. Һин дә минекенә ҡыҫылма. Һелтәнә етмәһә, мин һине һөйләшергә өйрәтермен. Компьютерыңды түгел, интернетты һүндерермен әле. Эйе, эйе, тартып алығыҙ бөтә нәмәне. Ана тәҙрә сыҡтым киттем. Үкенерһегеҙ әле шунда. Бүлмәңде йыйыштырыр инең. Бәпес түгелһең бит. Айҙар, минең яҡты булартаһы булма. Айҙар, һиңә әйтәм. Айҙар, Айҙар, һиңә әйтәм. Тағы көнө буйы шунда ултырҙыңмы? Бир. Ошо уйыныңа әүрәп, көн яҡтыһын күргәнең юҡ. Йәй буйы тексәйеп ултырҙың. Бөкрәйеп бөтәһең бит инде. Һинең ни эшең бар миндә? Мин һинең донъяңа ҡыҫылмайым бит. Теләһәң нимә эшлә? Яҡшы ашауҙы. Сәләм. Нимә ти, апай? Эш шунда тәрбиәләп маташа. Киттекме? Киттек. Ә һин теге наушнигыңды алдыңмы? Йөй, бөттө мына аҡса. Тиҙҙән алам. Молодец. Ағайыңды тыңлаһаң, барыһына да кәрәк булыр. Һиңә дә кәрәкме? Юҡ, мине уҙырға әле. Ә һин ҡайҙа йәшәйһең, Айҙар? Өфөлә. Ҡара әле, мин дә Өфөлә. Көп тор, ә һин нисәнсе мәктәптә уҡыйһың? Нимәгә ул һиңә? Былай, бәлки, бер мәктәптә уҡыйбыҙҙыр. Йосоп әле мине. Һин минән нимәҙер йәшерәһеңме? Булды, етте. Нишләп? Илгиз, һин бындамы? Кешеләрҙе нимә виртуаль донъяға этәрә? Тормош ауырлығынан ҡаса улар. Айҙарҙың ана интернетта ғына дуҫтары бар. Ә ысын тормошта япа-яңғыҙ. Апаһына ла, хатта ата-әсәһенә лә кәрәкмәй. Һәр хәлдә уға шулай тойола. Ҡурҡаҡтар. Үҙеңдән ҡасып ҡотолоп булмай, хатта виртуаль донъяға ла. Һин гел ҡаты бәреләһең кешеләргә. Улар үҙҙәре ҡаты бәғерле. Ҡайһы берәүҙәр компьютер артында ултырып үлә хатта. Кәүҙәләре ысын тормошта, ә аңдары Ғүмер ҡәҙере киткән заман, ҡурҡыныс заман. Һеҙҙең шул заманға, шул ергә ҡайтҡығыҙ киләме? Ниткән һорау был? Юҡ. Юҡ, былай ғына. Йәһәннәмдәр аша үтмәйенсә, ожмах табырмын тип ышанма. Һиңә ярҙам итергәме? Эйе, мына. О, оҙаҡ йыйғанһың, күренеп тора. Эйе. Миңә ошо наушник кәрәк ине. Ошо ҡарам? Эйе. Хәҙер бирәм. Мында түгел ошо наушник хаҡы. Был шәп наушниктар. Мә, тот. Һин текә уйынсымы әллә? Текә түгел дә. Унда ныҡ шәп. Бер ай эсендә бөтәһен дә уҙып киттем. Мин унда етте уйынсы. Бөтәһе минән ҡурҡып торалар. Мин бөтәһен дә еңәм. Ҡулымдан килһә, үҙемде цифрлаштырып, шунда күсерер инем. Малай, һөйләшер кешең юҡмы әллә? Сират бында. Ғәфү итегеҙ. Әле әйҙә кассаға үтәйек. Аһа, минең наушниктар. Әйҙә. Тик-тик-тик. Шунан хыялың тормошҡа аштымы? Эйе. Чегіңді ал. Кеҫәңде күрһәт әле. Шәберәк, шәберәк. Ҡоймаҡ, ҡолағың ҡаттымын. Бир сумканы. Сыйылдама, ишеттеңме? Илгиз, һуға әле шуға берҙе, өнө тығылһын. Илгиз? Нимәҙәк, буш. Буш булмаҫ, шундай гимназияла уҡый. Мин ул гимназияла уҡымайым, мин үтеп бара инем. Аһа, ә был нимә? Ҡыш бабайҙанмы әллә? Илгиз, һин наушниктарҙы айыраһың бит, ҡарап бир әле. Илгиз, был мин, Айҙар. Беҙ һинең менән интернетта уйнайбыҙ. Әйттем бит наушник алам тип. Илгиз, һин уның менән танышмы? Юҡ. Шыттыра ул. Һин нимә, һимеҙәк, шыттыраһыңмы әллә? Илгиз, ауыҙыңды яп. Эшкинмәгән. Һин мине белергә әле. Мин бөтөнләй уйнамайым. О, хәтәр генә наушниктар. Быны мин үҙемә алып ҡалам. Бир наушнигымды. Бар тай бынан. Бар. Һиңә нимә, етмәнеме әллә? Егеттәр, бөгөнгә булды. Хәҙер өлкән кластар килә. Сығып китһәң, сығып китмәйең. Башымды ҡатырма ла. Сығыр бында, китер Капиталың урынына. Үҙеңә араҡы алып йүгерер. Ҡайттым да инде, иртә. Бер ҡасан да мин бүләк алып ҡайтҡан юҡ. Кеше ерҙән сәскә алып ҡайта, һин араҡы алып ҡайтаһың. Ҡысҡырма өйгә. Конечно, ашатам да, ашатам, ашатам да, ашатам. Балалар шул тиклем ашамай, һин эскә. Айттым мин, иртәгә иртән эшкә барам. Башырмын. Иртәгә инде нисә йыл, иртәгә нисә йыл, иртәгә. Ҡатырма башымды. Мин ҡатырма. Ете йондоҙға сәйәхәт тигән яңы уйынды тейә компьютерыңа. Бушлай. Һине мауыҡтырғыс виртуаль донъя көтә. Хәҙер үк башла. Үҙ һинеме? Бындай ҙа уйын бармы ни? Был һинең донъяң. Һин уйындан мәллә? Шулай тиһәм дә була. Мин йондоҙ. Айҙар. Мин һинең турала барыһын да беләм. Мин һинең турала юҡ. Мин етегән йондоҙлоғонан. Һин үҙеңдең виртуаль донъяға сәйәхәт итеү һәләтен ҡабул иттең. Тимәк, унда барыһы мин теләгәнсә? Эйе. Бөтә донъяны мин төҙөйөммө? Эйе. Виртуаль донъяңа рәхим ит. Барыһы ла һинеңсә булғанды теләгәйнең бит? Эйе, тик... Улайһа киттек. Киттек, ҡалма артта. Ә ҡайҙа барабыҙ? Һиңә. Ҡыҙыу икән. Бына, килеп тә еттек. Был һинең өйөң. Ҡыйыуыраҡ әйҙә. Вау, хәтәр. Ого! Минекенән дә текәрәк. Минән тартып алғандан. Ҡайғырма. Хәҙер һинең бөтә нәмәң дә булыр. Компьютерың да күпкә көслөрәк. Әйҙә. Былар кемдәр ул? Һинең дуҫтарың. Минең дуҫтарым? Сәләм, Айҙар. Әйҙә беҙҙең менән. Һинһеҙ күңелһеҙ булды. Сәләм, егеттәр. Һин бит беҙҙең планетала иң шәп уйынсы. Иң аҡыллыһы ла. Эй бит, Айҙар. Әйҙә беҙҙең менән уйнарға. Айҙар үҙ бүлмәһендә уйнарға теләгәйне. Юҡ, һин нәмә, мин улар янына барам. Алалар инде. Нишләп алмаҡсы инде? Һинең менән уйнау оло баһа беҙҙең өсөн. Китәк, егеттәр. Айҙар, ашап алыр инең, ә? Ниңә өндәшмәйһең? Һеҙ тип тырышам бит. Өҫтөгөҙ бөтөн, тамағығыҙ туҡ булһын тип сабам. Ниңә өндәшмәйһең? Өндәшмәһәң әле. Был һинең беренсе миллионың. Ҡотлайым, Айҙар. Минеке? Ә ни өсөн? Картинаңды ҡуйғайның бит. Әле генә һинең эште йәш рәссамдың шедевры тип аукционда һатып алдылар. Ого! Ғүмерҙә шул тиклем аҡса күргән юҡ ине. Хыялдар тормошҡа аша. Нишләтмәксе булаһың? Әсәйгә бирәм. Тәүлек буйы эшләмәҫ исмаһам. Яңы фатир алабыҙ. Ҙурҙы. Апай менән атайға текә машина. Мин ныҡ бәхетле, рәхмәт һиңә. Айҙар, был аҡсаны һин тик был тормошта ғына ҡуллана алаһың. Ысын тормошта былар юҡ. Нимәгә миңә бында аҡса? Белмәйем. Ә мин кире ҡайта аламмы? Әлбиттә. Әйҙә, мин һиңә порталды күрһәтәм. Ҡалма. Юғалып ҡуйһаң, мәңге бында аҙашып йөрөрһөң. Ипләберәк, шаяртам бит. Бына. Ошомо? Ә һин нимә күрергә йыйынғайның? Әллә? Уның менән нисек ҡулланырға? Ябай ғына. Бына ошонда ҡулыңды һалаһың да, шунда уҡ ысын тормоштағы өйөңә барып сыға. Ошонда ҡулымды һалһам, өйгә ҡайтамы? Шулай. Ҡайтҡың киләме? Юҡ. Нишләп? Әллә бында яҡшыраҡ. Мәңгелеккә бында ҡалғың киләме? Эйе. Әсәйең, апайың, атайың нишләр? Дуҫтарың? Улар һине юғалтып ҡайғырыр бит, һағыныр. Һағынмаҫ мине бер кем дә. Дуҫтарым да минең юҡ. Бар ине берәү, аныһы ла хәҙер юҡ. Тик мин үҙем әсәйемде һағындым. Аңланым. Мин бер изге күңелле апайҙы беләм. Ярҙам итер ул һиңә. Әйҙә. О, әсәй, һин дә бындамы ни? Мин шул хәтлем шатмын. Уңа нимә булғаны? Бер ни ҙә. Нимә оҡшамай һиңә? Сәләм, Айҙар. Һин минең улым булғанға сикһеҙ шатмын. Һин минең ғорурлығым. Сәләм, әсәй. Мин дә шат. Ә һин бында нисек килеп эләктең? Һинең өлгөң мине илһамландырҙы. Хәҙер беҙ ожмахтағы кеүек йәшәрбеҙ. Әсәй, әйҙә мин һиңә үҙемдең планетамды күрһәтәм. Һиңә оҡшар. Ҡулынан килмәй уның. Күреп тораһығыҙ бит. Мин хәл итә алам. Хәҙер үк күсәм. Тыпырсынма. Ваҡыт бар әле. Юҡ. Ваҡыт юҡ. Һин быны барыбыҙҙан да яҡшыраҡ беләһең. Һин беҙҙән нимәлер йәшерәһең. Беҙҙең унда ҡыҫылырға хаҡыбыҙ юҡ. Һәр йондоҙ үҙенә тәғәйен үҫмерҙе ҡотҡара. Юғиһә тигеҙлек юғаласаҡ. Тигеҙлек юғалһа, ысын донъя менән виртуаль донъя сиге юйыласаҡ. Юйылһын. Кешеләр былай ҙа уйлап сығарған донъяларында йәшәй. Ысын донъя, ысын ҡиммәттәр кәрәкмәй уларға. Һин шул донъяға ҡайтҡың киләме? Ә һинең ҡайтҡың килмәйме? Әсәй, мин һиңә күп нәмә күрһәттем. Оҡшанымы? Нимә өндәшмәйһең? Һин даһи, гениаль бала. Теке. Әсәй, һин миңә уны 100 тапҡыр әйттең. Һин даһи, гениаль бала. Теке. Әсәй, һин үҙеңдең донъянан башҡа бер нимә күрмәйһең. Күрергә лә теләмәйһең. Әсәй, нимә булды һиңә? Әсәйемә әйт, ысын донъяға кире ҡайтһын. Яҡшы. Ялҡыттымы ул һине? Ялҡытманы, ул әйбер кеүек. Улай әсәй булмай. Күңелең булдымы? Дуҫтарың менән уйнап кил барып. Ярар. Сәләм, дуҫтар! Мин һеҙҙең менән уйнарға килдем. Һин хәҙер планетаның иң шәп уйынсыһы түгел. Артта ҡалдың. Ҡалһам да, мин һеҙгә башҡа дуҫ түгелме ни? Үҙең хәл ит. Тик беҙ һинең менән һоҡланмайбыҙ башҡа. Киттек, егеттәр. Ни булды, Айҙар? Мин аҙаштым. Насар. Нимәне аңлата был? Һинең аңыңда нимәлер буталған. Ни булды минең менән? Тәнең менән ни булды тимәксеһеңме? Тәнем менән. Моғайын шулайҙыр. Тәнең йоҡлай әле. Йоҡлай? Күпме йоҡлаясаҡ инде ул? Һин аңың менән бында булғанда, тәнең йоҡлай. Һиңә барыбер түгелме ни? Оҡшай тинең дә бында. Оҡшай, тик... Нимә? Минең ҡайтҡым килә. Ҡайтҡың? Нишләп улай? Мин күҙ алдыма килтерҙем. Руфина апайым мине уятай алмағас, ҡурҡҡандыр. Аҙаҡ әсәйем, атайым. Миңә ҡайтырға кәрәк. Һине көтәләр тип уйлайһыңмы унда? Иҫеңә төшөр әле. Апайың һиңә гел ҡысҡыра, бүлмәңде йыйыштырырға ҡуша. Атайың менән әсәйең бер сәғәттә талашмай тора алмай. Һиңә лә эләгә. Ҡыйын түгелме һиңә унда? Юҡ. Эйе, миңә унда ла ҡыйын, тик... Был һинең донъяң, һин теләгән, хыял иткән донъя. Мин бында ла бер кемгә лә кәрәкмәйем. Һин үҙ-үҙеңә кәрәк булырға тейешһең. Үҙ-үҙеңә ышанырға, үҙ-үҙеңде ихтирам итергә. Һиңә көс кәрәк, ихтыяр көсө. Үҙ-үҙемә ышанырға. Ысын донъяла ла мин үҙ-үҙемдән ҡасып йөрөнөм. Аңланым. Ҡайҙа булһаң да үҙ-үҙеңдән ҡасып булмай. Шулаймы? Белмәйем. Үҙең хәл ит. Башҡа бында бер ҡасан да эләгә алмауың бар. Уйла. Мин ҡурҡам ҡайтырға. Унда мине тағы кәмһетерҙәр. Ҡыйын буласаҡ миңә. Эйе. Ысын донъяла еңел булмаясаҡ һиңә. Ә һинең берәй ысулың юҡмы? Тегендәге тормошта миңә еңеләйтергә. Тылсымлы таблетка? Эйе. Һә тигәнсе мине текә, абруйлы кешегә әйләндерергә. Юҡ, Айҙар. Улай булмай. Үҙеңә тырышырға кәрәк. Ҡыйын булыр. Хыянат, ғәйепләүҙәр, юғалтыуҙар. Тик ҡулыңдан килмәһә, тай бынан. Юғал. Мин хәл иттем. Бында ҡалам. Белмәйем, ҡыҙым. Йоҡлап киткән кеүек. Руфина? Әсәй, хәҙер көтөп тор. Зөлфиә, сәләм. Сәләм. Нишләп йөрөйһөң ул бында? Атайымды больницаға һалдылар. Ә һин? Минең ҡустым бында. Нимә булды? Икенсе юл һөйләрмен, йәме? Ашығамын әле. Ярай, Зөлфиә, хуш. Ярай, барыһы ла яҡшы булсын. Ярай. Кешеһе. Эйе, ер кешеһе. Был һорау булманы. Ә нимә? Был инструкция. Иғтибар менән тыңлағыҙ. Ярай. Төҙ торорға, һелкенмәҫкә, аяҡ-ҡулды һуҙмаҫҡа. Юғиһә, тән өлөштәрегеҙ йыһандың төрлө яғына эләгеүе бар. Күҙҙәрҙе йоморға, ҡарарға ярамай. Уянды. Айҙар, улым, ҡурҡыттың бит беҙҙе. Һаумы, әсәйем, һөйөклөм. Эх, һин! Башҡа улай ҡурҡытма. Ишеттеңме? Сәләм, апаҡайым. Апаҡайым? Уколдарҙан аша һөйләшә башланымы ул? Эх, мин һеҙҙе шул тиклем яратам. Ҡыуанысым минең. Берәй нәмә ашағың киләме? Юҡ. Минең өйгә ҡайтҡым килә. Юҡ, юҡ, мин ҡайттым бит. Кире барғы килмәй. Оҡшанымы минең бүләк? Уны хатта төҫөн дә үҙгәртергә була. Юҡ, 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 юҡ. Нимә булған ул? Хәлдәрең нисек? Яҡшы, яҡшы, апай. Һинең нимә, ҡыйының киткәнме әллә? Элек бөтөнләй үҙеңә ебәрмәй торғайның бит. Ә хәҙер ҡосаҡлашырға яратам, апай. Инде, ярар. Миңә китер кәрәк, кискә тиклем. Хуш. Ярай. Һаумыһығыҙ? Һаумы? Мин иҫләгәнме? Мин һеҙҙән наушник һатып алғайным. Иҫләйем, текә уйынсыны онотоп буламы? Текә түгел инде. Берәй нимә кәрәк инеме? Әллә юҡ. Бына һеҙ миңә ят кеше, ә һөйләшеүе һеҙҙең менән күңелле. Миңә лә һинең менән һөйләшеү ҡыҙыҡ. Һин дә техника яратаһың, мин дә. Эйе, мин техниканы һүтергә, кире йыйырға яратам. Күренеп тора. Иртәгә кил, мин һиңә раритет күрһәтермен. Раритет? Ярай, һау булып тор. Һау бул. Тик атай-әсәңдән һорап әйтеп кит. Ярай. Миңә генә килмәгән йондоҙ. Ой, ғәфү ит. Зарары юҡ. Көтөп тор, көтөп тор. Һин дә виртуаль донъя ҡыҙыраһыңмы? Нимә? Ниндәй донъя? Йондоҙ ҡыҙ һиңә лә килгән бит. Һәләт һиңә биргән. Эйе, һиңә ләме? Эйе. Тик виртуаль донъяның ҡыҫылышы юҡ. Мин электр уты менән идара итә алам. Ого! Ә мин виртуаль донъя төҙөп, шунда сәйәхәт итә алам. Ысын? Ә һин нимә эшләй алаң? Күрһәт әле. Нимә эшләйһең ул? Һуң үҙең әйттең бит, күрһәт әле тип. Күрһәттең инде, рәхмәт. Һиңә нисек ярҙам итте? Нисек генә әйтәйем инде. Үлемдән ҡотҡарҙымы? Үҙ-үҙемә ышанырға ярҙам итте. Үҙ-үҙемә ышанырға ярҙам итте. Тапҡанһың инде. Ярар, сер булып ҡалһын. Минең исемем Асҡар Мортазин. ВКЛА-та барһын. Анда һөйләшәбеҙ. Беҙ икәү генә бындай түгел. Әле генә бер ҡыҙҙы күрҙем. Уға ла инде төшкән. Ярар, һау бул. Һау бул. Эй, малай. Миңә әйтәһеңме ул? Һиңә. Йә. Һин барма унда. Да, Илгиз бандаһы менән. Илгиз? Була ни? Мин аны беләм дә. Илгизде беләһеңме? Эйе. Нимә? Һинең дә уға үсең бармы? Булһа һуң. Һинең ни эшең бар? Ярар. Башҡа һорау юҡ. Кеҫәңдә нимә? Сығар әле. Бына. О, наушниктар был ниңә була? Кешегә һөйләп йөрөмә, ишеттеңме? Бар. Обана, күптәнге таныш ҡоймаҡ килә ята. Кил әле бында. Һә, кәрәгеңде бирәбеҙ. Теймәгеҙ уға. Нишләп теймәйбеҙ уға? Айҙар, минең дуҫ. Ярай, ебәрербеҙ. Тик бында нимә икәнен ҡарайыҡ та. Айҙар, кил бында. Ғүмер буйы ошолай итеп йәшенеп йөрөй алмайым бит инде мин. Беҙ бер-беребеҙҙе яҡлайбыҙ. Улар үҙҙәре ҡалтырап тора. Эй, хәҙер кәрәкте бирәләр инде. Килеп ҡараһын да. Нимә бында эшләйһең? Мин һеҙҙең менән булам, ҡайға ҡаршы. Гел ҡасып йөрөп арыным. Тимәк, беҙ бергә? Егеттәр, нимә аңшайҙығыҙ? Иҙмәләрен иҙегеҙ уларҙы. Нимәгә кәрәк был миңә? Кай, мин пас. Мин дә ялыҡтым кеше талап йөрөргә. Үҙең һуғыш. нимә, Ҡайымов, дуҫтарың киттеме? Ә һинеке бармы? Күрмәйеңме әле? Айҙарына эшеңде бирмәһәң, үҙеңә ҡарап кәрәк. Хәҙер кәрәгеңде бирәм. Беҙ кәрәгеңде бирәбеҙ. Эх, дуҫым, әйттем бит мин һиңә, ысын балыҡты һин үҙең тыуҙыраһың тип. Айҙар үҙ-үҙенә ышанды. Мин ныҡ шатмын. Ысын дуҫтар ҙа тапты. Артабан барыһы ла яҡшы булыр. Эйе. Үҙ көсөнә ышана алған кеше ысынлап та көслө. Ә үҫмерҙе үҙ көсөнә ышандыра алған өлкән кеше икеләтә көслө. Аҡылы һәм йөрәге менән. Сөсө-пөсө, енем һөймәй сөсөлөктө. Үҙ кешең менән һаман уртаҡ тел тапмағанға сәбәләнәһеңме? Кем таба алмай? Минең хәлем бына тигән. Ә бына ҡайһы берәүҙәр ваҡ-төйәктә соҡоноп, беҙҙе кире олаҡтырмаҡсы. Мәңгелек һалҡынға, ҡараңғылыҡҡа. Юҡты һөйләмә әле. 1000 йыл көттөк был мәлде. Сигенеү юҡ. Барыһы ла яҡшы булыр.